impilo yethu somandla isentendeni yesandla sakho. Noxa kunjalo sizifumana silila, sizifumana sinemibuzo emininji engaphendulekiyo, de utshaba lube luyasibuza ba uphi nalo Thixo wethu. Ingabe konke oko kuxela uba uThixo lo ayingoThixo? Inene akho nanye into enokumguqula uThixo ebuthixweni bakhe. Inyembezi zethu, usizi lwethu lonke ludaliwe into ba luze luyingcikive inyama, kodwa ubuthixo bukaThixo bona bawuhlala bunjalo. Akasoleki kwimeko zonke. Musakumsola ke ngoko mzi wakho kwethu, methembeni, kuba kaloku usondele yena kwabo banhliziyo zidyumkileyo. Yithani inqwadalala ke ngoko ngokhulu ukuzithoba, nizole njengobantu wenza amaqabantshintshi nesishwankathelo. Ngobomba lo ungasekhoyo ogama lakhe linguSiphokazi Voyiya. uSiphokazi Voyiya walibona ilanga ngomhla we-11 kwinyanga yesibhozo ngonyaka ka-1982, ezalelwa kwilali yaseMkhanzi eNgcobo. Ukanti uzalwa ngutata uMxolisi nomama uNokuzola Nyaba, intombi yasecala. Bazalwa bengabantwana abane, abafana ababini nentombi ezimbini. Uphiko lomzi ongasekhoyo, uSiphokazi ongasekhoyo, uAsanda kwakunye noLuyanda. Ekuqinqeni kwakhe ke wenzile amabanga akhe aphansi kwisikolo Mkhanzi JSS. Waza ke wayokwenza aphakamileyo eBlitswood eNqamakhwe, apho wathi waphumelela khona ibanga le-9. Ukanti ibanga le-10 lona uliphumelele eGwarhubana Senior Secondary School. Uphumile ke apho wayokufunda eDU College eBhayi, apho aphumelele khona i-computer science. Zidwesha zakokwethu uye wahamba ke ngokubabalwa nguSomandla, wayexelengela inyama eSasol Garage eMonti. Waphinda ke waya eMthatha kwaJimmy, kodwa ngenxa yokufuna amahlu ahlaza waya ke kwelenhlanzi eKapa ke ukutsho. Wafike waxelengela inyama kwaBuzz Pharmaceutical Industries Pty Ltd. Ukanti lenxelimbele kukufa yachwechwa, kwabe kuyamsuba ke ukufa ngomhla wesi-6 kwinyanga yesi-5 kulo unyaka ka-2022, emva kwengulo nje engephi. Ukanti enduluka nje elishiya elilimagada ahlabayo ehlabathi, ushiya ngasemva abazali bakhe, unyana wakhe uSiyanda, abantakwabo uAsanda, uLuyanda, uLihlume, uAthi, uViyo lwethu, uBusisiwe,
uAndile noKhanyisa, abazala bakhe kwakunye nabatshana. Sithi lana ngoxolo ke Ntombe Bhaca Vezi Qubulashe, wakho umzamo uzamile, yaye umsebenzi obuthunyiwe emhlabeni ugqibile. Ke sithi ugqatso ulufezile, siyakundulula ngenhliziyo ezibuhlungu, kodwa sinethemba lokuba uyokuphumla phansi kwempiko zikaYehova. Sokuze ke lishokoxeke kuthi ithemba lokuba siyakubonana kwelizayo.